иахьа. Ҳбираҟ иамшуп, ҳбираҟ амш зегьы ишәыдысныҳәалоит. Ҳаҭыр зқәу, ҳара Аԥсуа ҭҵаара институт 100 шықәса ахыҵуеит. 100 шықәса ирылагӡаны Аԥсуа ҭҵаара институт иааԥшит аҳәынҭқарраҿы иауасхырны акыр зҵаара уадаҩрақәак ыҟазаргьы, акыр ихадоу аҭоурыхтә лахьынҵа ахьырчаԥо аҿы аԥсуа ҵарауаҩ, аԥсуа институт иажәа акралнадо, аԥсуа институт ахыбрақәа зныкымкәа-ҩынтәымкәа ирбалахьан, избанзар уи ахыбраҿы акәын иаҳа ажәлар рҭоурых рлахьынҵа зҳәоз афырхацәа ахьыҟаз. Уи зегьы анцәа иџьшьаны ҳаиднакылон, ажәлар зегьы абрахь ихьаԥшуан аԥсуа ҵарауаа ирҳәашазеи ҳәа. Ус еиԥш иҟан, избанзар аханатә ҳаԥсуа институт ахы инаркны, ҳаԥсуа сахьаркыра литературоума, ҳаԥсуа сахьажәоума, ҳаԥсуа жәабеиоума, ахы ахьакыз ҳаԥсуа институт аҿы аус зуаз роуп. Шәааи, иаҳгәалаҳаршәап, ҳаԥсуа школқәа ркны ианыҟаз ҳҵарауаа дуқәа, макьаназ иқәыԥшыз, 30 шықәса зхыҵуаз, 25 шықәса зхыҵуаз ҳҵарауаа хатәрақәа, Гьаргь Ӡиӡариа, Баграт Шьынқәба, Кәаҵиа Шьаҟрыл уҳәа имшәаӡакәа, адунеи амаа зкыз, адунеи зегь зыцәшәоз Сталин иахь ашәҟәы рҩит, ҳаԥсуа зинқәа еилагоуп ҳәа. Уи нақәырххны, идмырӡкәа еиқәхаз, уи шырҭахыз гәаҭа-бӷаҭа аԥсуа институт аҟны аус руа иҟаӡамызт, ижәдыруеит, аӡә далцан, аӡәы иусура ахь дзымнеиуа дыҟан, аха уи нас асовет ҳәынҭқарра иаӡбаз ақырҭқәа уҩыза аԥсуаа ирылшап ҳәа иҟамызт, избанзар ҳашколқәа дырхиан ҳабӷа аԥҵәара иашьҭа. Уи анаҩс, абри ҳаԥсуа институт аҿы акәын аус ахьыруаз аиҳәшьцәа Шьакрылаа, Тамара Шьакрылԥҳа, Екатерина Шьакрылԥҳа имшәа-имырҳа, уара, Сталин ипатреҭ ианахәаԥшуазгьы ишәаны рхы ладырҟәуан абарҭ аҭыԥҳацәа, имшәаӡакәа ҳаԥсуа жәлар рҿахәы рҳәаратә еиԥш иҩагылаз ракәхеит. Уи анаҩс, шәазхәыц, шаҟа еибарххар аҟаз, аха ҳаԥсуа институт аҵарауаа ӷьырак алахәны Владислав Арӡынба дазыразны аидгылара еиҿыркааит. Ҳгәы ишԥаанаго, Владислав Арӡынба ажәлар ирҭаху изымдыруа, дазымхәыцкәа ус еиԥш иалшозма ҳәынҭқарра ԥхьаҟа агара? Мап рҳәо еиқәшәон еснагь. Иахьатәи аамҭа азыҳәа ҳҳәо еиқәшәо аҟынӡа ҳнеит шьҭа, Анцәа иџьшьаны, избанзар аԥсра абла иҭаԥшыз, ашьаӡагәаӡа злыҵыз иахьа ҳаҷкәынцәа, ҳфырхацәа зегьы ҳажәлар ргәаанагарақәа рҳәо иалагеит, шәааи, абааԥсы, ҳажәлар еиқәҳархап, ҳажәлар ҳахьчап ҳәа. Иҟалап, аҵыхәанӡа иҵауланы уи азҵаара зегьы иҳаздырам, ара ԥааимбар ҟазшьак зланы аԥхьаҟа иҟалаша здыруа аӡәгьы дыҟаӡам, аха ажәлар ирхыргахьоу ала иахьа ҳхы еидаҳамкылар, ҳара ҳаӡәыкны ҳҟамлар ада ԥсыхәа шҳамам ааԥшит. Ана-ара иахьакәзаалакгьы, Анцәа иџьшьаны, рҳәо еиқәшәаны ԥхьаҟа ҳажәлар зегьы ирзеиӷьу. Абра ԥыҭҩык ҳалазар ҟалап, ҳаинститут аҿы акәым сахьаҿу, ҳажәлар рыҟны маҷк аичырчаҩцәа, маҷк иакәым зҳәо, абри ажәлар реидгылара зҭахым ыҟазар ҟалап, убраҟа сшәыҳәоит, иахьакәзаалакгьы, ианакәзаалакгьы ажәлар рлахьынҵаҟын аҟәышқәа ракәын ԥхьа игылаз, ачҳара аазырԥшуаз, аҿырԥштәы аазырԥшуаз. Зегь раҵкысгьы ихадоуп ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҵарауаа, абра афырхацәа ҳалоуп, абра аибашьцәа ыҟоуп, абра уахи-ҽни аӡыршы иӡаагылаз аидгылара аныҟаз инаркны, зҳәоу, зажәа, зыхшыҩ, зычҳара аазырԥшуаз, иахьагьы уи иаҭахуп, хымԥада. Ус еиԥш ргәы иаанагеит, ана-ара аинтеллигенциа ахәаҽырҭеит, рыбжьы дыргеит, шәара аҵарауаа зышәымҳәозеи ҳәа. Аҵарауаа еснагь иналасны, хыхь-хыхь алакәӡамызт, иҵауланы иазнеиуан, убри азыҳәа иҵауланы азнеира азыҳәа еснагь аҽырбара азы акәымкәа, ажәлар рлахьынҵа аӡбара азыҳәа ражәа рҳәон. Абааԥс, ачҳара аашәырԥшы, абааԥс, аиҳабацәа шәырзыӡырҩы, ибзиоу ишықәнаго ажәа шәызҳәозар, ҟьалаԥалак ииҳәо шәацымныҟәан ҳәа. Ҳара ҳзын ихадоуп, ҳара ҳазхазҵаз, ҳара иахьагьы, уаҵәгьы ҳшәарҭадара аҟны ихадоу, аиашьара ҳзызуа, ҳашьцәа гәакьацәа злахәу аҳәынҭқарра Урыстәыла, убри ҳаӷоушәа аӡәы имҳәааит. ҳара ҳхы еиқәҳархар ҳҭахызар, ҳбызшәа ҳаҿиар ҳҭахызар, сара схатәы бызшәала сцәажәар сҭахызар, сара аӡәы сиаҟоуп ҳәа аанагаӡом. Сара ибзиаӡаны издыруеит, аӡәык-ҩыџьак ҳаиҳабацәа ирҳәон, ҳара ҳхаан ҳаԥсуаамкәа ҳҟалар зҭахыз ақырҭуа школқәа аартны ҳҭазҵоз, ицәыҵагылан иаҳхыччоз, ҳхахәқәа ушьҭны ақыҭа аҟны иҳарҳәақәоз ҳарықәныҟәо ҳҿанааҳхалак, нартушки ҳәа иаҳхыччон аԥсуа ҟазшьа мап ацәаҳкырц. Ԥсышәала ҳамцәажәарц, шәызлацәажәо закәи ҳәа зҳәоз, аха ҳара ҳаиҳабацәа ирҳәоз ҳақәныҟәон, ҳбызшәагьы еиқәҳархеит ҳәа. Ҳҵарауаа абра иахьа иҳалагылоу, амала маҷк зшьамхы инанамго ирҳәаз ажәа сҳәоит. Нан, шәхаҵкы сцеит, иаашәырԥшы аҟәыӷара. Ҳара ҳбызшәа даараӡа ақыҭа рҟны инанԥсы, ҳбызшәа ԥсит ҳәа. Ҳқыҭақәа рҟны иахьа, абра аус зуа, аибашьра ашьҭахь ҳцаны ажәабжь, ажәа ҟәша ананаҳҵоз, усҟан иҳақәшәақәоз, усҟантәи рхымҩаԥгашьа аҩыза ыҟаӡам. Урҭ ҳахь иааԥшуеит, урҭ ҳахь есқьынагьы ирҳәарызеи ҳәа. Ҳара зегь ҳаидкылан ҳазмоу ҳдоуҳа акәзар, ҳбызшәа акәзар, ҳаԥсадгьыл акәзар, убри аиқәырхараҟны аԥсуа ҵарауаа ҳҳәоу еиқәшәаны ҳцәажәара, иҭаҳҵаауа, шҭаҳҵаауа, аҭоурыхоума, акультуроума, иахьакәзаалакгьы Ҭырқәтәыла ианаҳҵо аҟынгьы аҳәара аадырԥшуеит, абааԥсы, абызшәа ҳҵар ҳҭахуп, шьоук ҳзаашәышьҭ. Абааԥс, ҟазшьала ҳаиԥшны, ҳаилахәны уҩыза еицҳазеиԥшу ҳамазаат ҳәа. Саҭашәымҵан, сажәа рацәахазар ҟалап, аха аԥсуа ҵарауаҩ игәаанагара иҳәарц азыҳәа есқьынагьы алшара иман, алшара имоуп, кьыԥхьла мацара акәӡамкәа. Уи аԥсуа ҵарауаҩ дҽырбаҩӡам, аԥсуа ҵарауаҩ еснагь ачҳара аазырԥшуа, аԥсуара аԥхьа иргыло, ибызшәеи икультуреи шьҭызхуа, иҭызҵаауа уаҩы уи дацәхасны ҟалашьа амаӡам. Убри аҟынтә уажәы иахьатәи ҳаиқәшәараҟны дасу ҳгәаанагарақәа ҳҳәахьеит, аимак-еиҿак ыҟамкәа, аиаша сҳәоит, ухы-ужьы еиланаргылоит, 65-ҩык инарыцны Аԥсны афырхацәа гылт, уаанӡа маҷк анс-арс иаҳҳәап, ҽакала иахәаԥшуазгьы, ана-ара ҳаԥсуа ҵарауаҩ ихы иаҭәашьан имҳәацызт, иҳәом, аӡәы изын ҽҭыӡәӡәаала дцәажәаны, иакәымала ихы мҩаԥиго. Иҟаҵатәу шыҟаҵатәу иаразнак уналасны аԥсҭазаара аницәырҵуа ахьаақәа зегьы узыӡбаӡом, аха зегь ӡбарас иҟоу ажәлар рыхшыҩ лаҵароуп, иахьагьы ус еиԥш ажәлар рыхшыҩ еиҵаны аӡбара амҩа ианылеит. Ҳаргьы Аԥсуа институт аҵарауаа, иахьа иалахәу, иахьа изааиз, иахьа изымааиз, иахнагаз, мамзаргьы зымч каԥсаз, ичмазаҩ, зегьы ҳгәаанагара уаҳдыруеит. Абри ҳгәаанагарақәа еинҵаны ааԥхьара ҟаҳҵеит, еиҳа ирызнарҵысуа ажәлар ашәарҭарақәа рҟынтә абри иааҭгылан иахәаԥшырц, иааҭгыланы иазхәыцырц. Иаҳҳәап, издыруада, зынӡа бзиаӡак ҳзаанаргозаргьы, иагьа бзиа аанагозаргьы, зегь раҵкыс ажәлар ргәаанагара шхадоу, ажәлар шракәу, адунеи амаа зку, изыӡбо, убри азын аҳәара ҟаҳҵоит, ааԥхьара ҟаҳҵоит. Анаҩс ҳгәаанагарақәа зегьы аазырԥшуа атекст еиқәҳаршәаз ҳнапы знаҳҵо аҿы ус еиԥш иҳәозар, иаҳа ибжьгьы бзиоуп, иаҳа аԥышәагьы имоуп, зегь шәыхьӡала сиҳәоит, академик Владимир Константин-иԥа Занҭариа даҳзаԥхьап, ҳара ҳгәаанагара абриоуп, даҽа ҟазшьак, даҽа лагалак ҟаҳҵо ҳаҟаӡам. Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент аиҳабы Лаша Нугзар-иԥа Ашәба шәахь, Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент адепутатцәа шәахь. Ҳаҭыр зқәу Лаша Нугзар-иԥа, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа. Ҳарҭ Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҵарауаа, аусзуҩцәа гәынамӡара ӷәӷәа ҳазнарҵысуеит ҩаԥхьа хыԥхьаӡара рацәала апартаментқәа рыргылара иазкны азакәан проект иахьазыхынҳәыз апарламент аҿы. Ари аӡбахә ала ҳауаажәлар реиҳараҩык иазгәарҭахьеит апартаментқәа рсистема зыдгьыл ҵакыра маҷу, здемографиатә ҭагылазаашьа уашәшәыроу, ҳтәылаҿы рҽеишьа змам ашәарҭа бааԥсқәа шахылҿиаауа. Аргама иаабоит ари азакәан анрыдыркыла, Аԥсныҟа рымҩақәа шаатуа аолигархцәа, ҳмилаҭтә активқәа ирышьҭашәырыцуа амалуаа, акоррупционерцәа, зықьҩыла аҳәаа анырцәаа, иара убас Урыстәылатәи атәылауаҩра ала зыҽзырҩашьо иацтәи ҳаӷацәа ақырҭқәа. азакәан апроект мрагыларатәи арегионқәа, Очамчыра, Тҟәарчал, Гал араионқәа ирыдҳәаланы иахьцәырго, ари ҳмилаҭ реиҩшара, реиҿаргылара иазку деструктивтә знеишьоуп, провокациоуп. Ари мрагылара, мраҭашәара ҳәа акәымкәа, Аԥсны зегьы азын иԥырхага дуны, ажәытә ақырҭуа режим ахаан еиԥш атәымуаа ҳажәызҵо, аибашьра згенофонд ӷәӷәала иаӡывасыз аԥсуа етнос ахықә ихықәзыргыло политикоуп. Апартаментқәа, аҳәынҭқарра иамыхәо, иҵызшәаауа, амалуаа рхатәы капитал мацара амаҵ зуа, асоциалтә еиҟарамра иаҳагьы изырхьанҭоу глобалтә проектуп. Ҳмилаҭ стратегиатә интересқәа ирҿагылоит. Апартаментқәа негативтә цәырҵран ишыҟоу атәы аахтны изныкымкәа иҳәахьеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Нас ҳастратегиатә партниорцәа мап зцәыркуа апрограммақәа роума ҳара иҳадыжәгало? Иаҳшәырба лабҿаба ари апроект мап шацәышәкуа, шәара ас еиԥш иҟоу ихырҳагам аус шәшалахәым. 19-тәи ашәышықәса азыҳәан адепортациа иақәшәаз, атрагедиа ду ззыҟалаз ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ирхынҳәны, аԥсуа жәлар рпотенциал ашьақәыргылара ацынхәрас, ажәлар ргәаанагара аҽархықәымҵарыла иазнеины, мчыла ари азакәан адкылара рҽазыршәоит. Аԥсны анапхгара, апротест ҟазҵо ауаа амчратә усбарҭақәа рыжәҵаны иахьдырхәырц иаҿуп. Ишәхашәмыршҭын Аԥсны Аконституциа иҿаҿаӡа ишану ауаҩы иажәа, ихатә гәаанагаразы азин ҷыда шимоу. Еихатә гәара аандала шәыҽҭахкааны шәызҿу аусқәа, ари ԥсыуа традициам, ихьымӡӷ дууп, шәаҳаҭыр ланарҟәуеит. Ас ҟазҵо анапхгара, ачынуаа, урҭ ирыцзырӷызуа адепутатцәа шьакаҭәарала иааго ҳхақәиҭреи ҳхьыԥшымреи пату рықәзымҵо ракәны рхы аадырԥшуеит. Апартаментқәа рыргылара, ари аибашьра ашьҭахь еиҵагылаз, изызҳаз, амилаҭтә економика шьҭызхуа абизнесуаа рзин зҿаҟәо, рус еиҵазҟьо, аконкуренциа бааԥс рзызуа ишәарҭоу гәҭакуп. Иара убас ааха ӷәӷәа анаҭоит ҳаекологиа. Аԥсны амшын аҿыхә зегьы арыцқьагатә шьақәыргылақәа рыла ианеиқәыршәам аамҭазын, адгьыл акадастр аус нагӡаны ианадулам ас еиԥш аргылара дуқәа напдыркра аекологиатә катастрофа ашҟа ҳкылнагар алшоит. Адгьыл азҵаара аԥсуаа ҳаҟазаареи ҳаҟамзаареи зыдҳәалоу иԥшьоу усуп. Иаанкылатәуп Аԥсны аҵеира ршьала ирҵәыӷьоу адгьыл аҭира. Уи ус шакәу, ҳадгьылқәа раахәара шаҿу атәы аргама иҳәеит телехәаԥшрала данықәгылоз еицырдыруа ҳәаанырцәтәи олигархк. Ҳарҭ жәлар рдепутатцәа шәышҟа ааԥхьара ҟаҳҵоит, мап ацәышәкырц, амораториа иақәшәҵарц, ари азакәан апроект шәарҭа ахәаԥшра наунагӡа. Шәыдаагалоит ари ақьаад шәырхынҳәырц шәышҟа илбаазышьҭыз Аԥсны Ахада иусбарҭа ашҟа, аҳәынҭқарра аинтересқәа ирҿагылоу документк аҳасабала. Ус акәымкәа, ажәлари аинтеллигенциеи ргәаанагара хьаас имкыкәа, ас еиԥш ақәҵара азы шәнапы шәанҩаха, ҳхы азин аҳҭоит ари азҵаара ажәлар зегьы реизара ашҟа ацәыргара. Иаашәырԥшы аҟәыӷара, аҳәынҵәа еилашәмыжьын жәлар рдепутат ихьӡ-иԥша, иаҳаҭыр, иморальтә ҭакԥхықәра. Иаҳҭахуп гәаҟреи лаӷырӡи згым, ихьыԥшым Аԥсынтәыла иҟаларц аҭынчра, аизыразра, амилаҭтә идеиа хада, аԥсуа милаҭ реиқәырхара акәша-мыкәша набыцра зқәым аидгылара. Ҳаҭырла, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭҵаарауаа, аусзуҩцәа, Иахьатәи амза анапаҵаҩрақәа. Акызаҵәык ацысҵоит, азин суҭозар, акызаҵәык, ҩажәак. Абра итәоу зегьы ибзианы ижәдыруеит, иҿыцу шәасҳәац. ҳара ҳхьыԥшымреи ҳхақәиҭреи шаҟаҩы рхы ақәырҵаз. Шьеи-лаӷырӡи гәаҟреи ааӡаб изхыганы иҳауз ахьыԥшымра аидеиеи абри абас еиԥш иҟоу апроектқәеи зынӡаск еиваргылашьа рымаӡам. Ари ҳара ҳмилаҭтә хаҿра, ҳара ҳаидеологиа, ҳара ҳзызкылсыз ахақәиҭра иаҿагылоу документуп. Ари аанкылатәуп. Ари аӡәгьы игәы иалымсааит, ажәларгьы еилыркаауеит. Дара амаҵурауаа ҳәа иҟоугьы аԥсуаауп. Мышкызны рҽеишьа змам хҭынҟьа бааԥск ахь ҳкылнаго шакәу лабҿаба иубоит. Ари даараӡа иҵауланы азхәыцра аҭахӡам. Ари даара ишәарҭоу ҳмилаҭ иҟарҵаз зегьы, рхы зқәырҵаз, аҵеира рхы зқәырҵаз зегьы аус аҵәауа ахьызшьуа акы акәны сахәаԥшуеит хаҭала сара. Ус еиԥш схы азин асҭоит, избанзар саргьы џьабаақәак збахьеит. Абри аанаҳамкылар иахьакәым ҳкылсуеит. Анцәа иҟаиҵааит аилибакаара, аидгылара. Ҳажәлар рҳәоу еиқәшәар ҳҭахуп, еиҿамгылар ҳҭахуп. Ихадоу азҵаараҟны ҳанааи, аԥсуа ҵарауаҩ игәаанагара раҳар рҭахызар, ҳара ҳацәхьамҵӡеит, ҳгәаанагара ҳҳәеит. Абраҟа аӡәы иҭесҳәахуеит, ҵәылаҵаҩык дҳаламзаат, абраҟа ичырчаҩык дҳаламзаат, аԥсуа ҵарауаҩ, аԥсуа ҳәынҭқарра даӷаӡам, ахьчара иалагылаз шьаӡа-гәаӡа зашьцәа еиқәзырхоз ҳаҳәшьцәа шәоуп абра, убри аҟынтәи шәааи, маҷӡак иадамхаргьы, абри иҟьалоуи зыбз еиқәиҭуи еилҳаргап, ицқьаны ҳара ҳҳәоу еиқәшәаны ҳашцо ҳцап, ҳажәлар рлахьынҵа аӡбараҿы ҳҳәоу акызаат. Полгода назад казалось, что у нас такая царит общественная апатия, что как-то все заняты своими делами. Теперь ситуация совсем другая, мы это видим. И народ, в общем-то, пробуждается, это очень важно, поскольку речь идёт о каких-то судьбоносных событиях, которые народ так это и воспринял. Я не буду долго говорить, учитывая время. Вот, мне кажется, очень важно понять, что вот то, что здесь было произнесено, то, что мы подписали или будем подписать, и то, что содержалось в обращении Союза интеллигенции Абхазии. Дело в том, что недостаточно просто отклонить этот законопроект, потому что по всей Абхазии ведётся строительство апартаментов. Мы себя просто обманем, если обрадуемся, когда, я уверен, что законопроект будет отклонён, просто уверен в этом, он не может быть принят, но как угрожающий интересам абхазского этноса. И тем не менее я прошу вас добавить сюда, вот как-то мы сделали в нашем обращении в Союз интеллигенции, или вот здесь добавить также обращение к парламенту о принятии закона, устанавливающего мораторий на строительство апартаментов в Абхазии. Те, кто уже стали строить, можно их перепрофилировать в гостиницы, в жилые дома, офисы. Очень много возможностей из них что-то сделать. Эти деньги не будут потрачены зря, но апартаменты в Абхазии должны быть запрещены законом. Иахьа ҳазлацәажәо азҵаара зегьы агәҭынчымра ҳазҭаз ауп, зегьы ҳзыргәамҵыз, ҳажәлар ахьынӡанаӡааӡо аӡәы-ҩыџьа ҳәа акәымкәа, иара абри аибашьра еилгеижьҭеи иҟалап абас еиԥш ҳажәлар еидызкыло аҭагылазаашьа ҳмоуцызҭгьы. Ганкахьала даара идуу проблемоуп, аха даҽа ганкахьала агәыӷра узҭо, ҳажәлар реидгылара убоит абри аҭагылазаашьаҿы. Даара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьа иҳаҵагылаз аҿар, урҭ рхаҿы игылоу ҳақәлацәа, ҳҩызцәа, абри азҵаара ҳҽахаҳшьаауеит ҳәа азҵаара ықәзыргылаз. Убри ауха ҭоуба ҳуеит анырҳәоз, сара схәы-сжьы гылон. Сара исмаҳаӡац, егьырҭ аӡәы ишәаҳахьазар сыздырам, ажәлар ааизаны ҭоуба ҳуеит абри азҵаара аҵыхәанӡа ҳшаҿагыло ҳәа аибашьра нҵәеижьҭеи изхырҳәааз азҵаара ҳәа акгьы сыздырӡом. Избанзар, аҭагылазаашьа ҽакала иҟазар акәхарын. Аха ҳара ҳажәлар аԥеиԥш рымоуп, абри аҩыза аҿар зҵагылоу, абри аҩыза ҳаԥсадгьыли ҳажәлари ҳмилаҭи рыҿиара зҭаху, ифактуп. Сара Иацы исоуҳәар агәра сымгар ҟаларын, 70-ҩык рҟынӡа Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ змоу еицҿакны абри аҩыза азакәан адкылара ҟалаӡом, ҳаҿагылоуп ҳәа рнапы аҵарҩит ашәҟәы. Убри еиԥш аҭел иаҳзасуеит ауаа, ҳаргь ҳнапы аҵаҳҩыр ҳҭахуп, иабаҵаҳаҩри ҳәа. Ус акәзар, ргәы дзырхьуа, изыршәо ахҭыс мҩаԥысуеит, убриоуп иҟалаз. Убри даараӡа аҳәара ҟаҳҵоит ҳаиҳабыра рхаҿы иааргарц. Жәларык зегьы зҿагылоу азакәан адкылара ҟамлароуп, уи акы. Ҩба, аргументқәас ирыԥшаауа. Сара сэкономистӡам. Са даара исҭахуп аԥсуа економистцәа згәы былуа аҭак ҟарҵарц, азҵаара шьҭырхуеит, асовет аамҭа азыҳәангьы аԥсуа жәлар рхы рызныҟәгаӡомызт ҳәа. 12% ракәын ҳара иааҳрыхуаз, егьи зегьы наҟынтә иаҳзаауан ҳәа. Сара сразҵаар сҭахуп, асовет аамҭа аӡбахә ануҳәо, аԥсуа нхаҩы дананыху, арахә аниҵара аныҟамло, уҭраҭых ҟаиҵар аныҟамло, ашәыр абаҳча ҟаиҵар аныҟамло аамҭа азыҳәантәи аҭагылазаашьа иаҿышәмырԥшын, аԥсуа нхаҩы зқьааӡаны шәкы абна илеиҵон, ишьхымза агәара иман, иахьатәи аамҭа азыҳәан Аԥсны ахала ахы зныҟәымго ҳаршәара иашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, убри аҟнытә исҭахуп аекономистцәа убри азҵаара атәы здыруа, абас ҳажәлар ирзеиҭарҳәар абри агәкажьра, уи шәара ишәзыҟаҵаӡом, ани шәара ишәзыҟаҵаӡом, шәара ишәылшои ҳәа акәымкәа, ҳара ҳажәлар ирылымшо акагьы ыҟаӡам. Ҳара ҳажәлар ирылымшо акагь шыҟам шьақәдырӷәӷәахьеит, уаԥсҵәык иҟаз ауаа, миллионла иҟаз ауаа ирҿагыланы аиааира ргахьеит, аблокада иаиааихьеит, иахьа уажәраанӡа 30 рыжәҩа иқәҵаны иааргоит ҳҳәынҭқарра. Ус акәзар, ҳара ҳажәлар ирылымшо акагьы ыҟаӡам, ирылшар ргәы ҟаҵатәуп, ргәы шьҭыхтәуп, амҩа дырбатәуп, аҭыфаара акәымкәа, аҿиарахь рхы рхатәуп. Уи аҟынтәи ашәара аҭахӡам, иахьатәи аҭагылазаашьа угәы шьҭнахыртә иҟоуп, аиаша шәасҳәоит, ҳажәлар абас иахьеидгылаз. Шамахамзар, сара агәра ганы сыҟоуп, ишәгәаласыршәар сҭахуп, аибашьра ианалагоз раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан ажәлар зегьы еицҿакны, зегьы еицгылама? Изымгылаӡеит, ибналаз дҟалеит, ишәаз дҟалеит, ҳашәшьит, абааԥсы зҳәаз ҟалеит, аха убри раԥхьа игылаз ахацәа иҭахаз дҭахеит, аха рышьҭахь игылазгьы убырҭ ирыбзоуроуп, рышьҭахь ажәлар еицҿакны иахьгылаз. Убри иаҩызоуп иахьатәи аҭагылазаашьагьы. Ҳара ҳажәлар ирылымшо акагьы ыҟаӡам, акымзаракгьы ашәара аҭахӡам, шәҽеидкыланы, ҳазегьы, ҳҵарауаа ҳаԥхьа игылаат, иҳавагылоу, ҵара зҵаз, адырра змоу аҿар ҳрывагылап, иҳавагылап, ҳажәлар ԥхьаҟа иаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ҳаиҳабыра рхаҿы иааргаат абри аҭагылазаашьа. Аиҳабыра ҳарҿагылан иқәаҳхуеит ҳәа акәӡам, ҳажәлар рықәшәымхын, ҳҳәынҭқарра рықәшәымхын. Ашьарҩаш зызкаҳҭәаз ҳмилаҭ реиқәырхара азҵаара, ҳбызшәа еиқәырхара азҵаара шәазхьаԥш, убраҟоуп аидгылара ахьаҭаху. Амал рҳара мацара иазкызҭгьы ҳаԥсҭазаарақәа иахьа ҽакала иҟазаауан зегьы. Омар Бего убас иҳәеит, Анцәа ду иҳәеит, аԥсуаа шаны адунеи ианықәиҵаз аахижьҭеи иҳәеит, иԥышәауа иааигоит. Иахьагьы ҳԥышәауа ҳааигоит, иҳәеит. Иашоуп убри, абра иахьатәи амшгьы ԥышәароуп ҳара ҳзыҳәаны. Аурысқәа убас ирҳәоит, не бывает худа без добра ҳәа. Абыржәы ҳаидгылара ишҳамаз еиԥш ҭоурыхла есымша, убри ҳахьеидгылоу азыҳәаны аиааирақәа ҳгон, иахьагьы ҳаидгыло ҳалагеит, убри даараӡа сгәы иахәоит сара. Саргьы, сҭаацәагьы, зегьы, сыӡӷабцәагьы апартаментқәа ирҿагылоуп. Убри аҩыза ҟаларгьы ҟалаӡом. Аха Ииашаны исзеилкаауа сыздыруам ишәҳәаз, абри агостиницақәагьы идыргыло, усума? Уи ҟалоит, аха мамоу, агостиницақәагьы зегьы убри агәыр икылхны, абырҵкал иҵыхны, убри аиҳабацәа иҟоу иахәаԥшны убри ҟарҵалароуп. Насгьы абри аҿар иахьа оппозициа иҟоу зегьы изырхыџхыџыз, абри аҟазаашьа иҳамаз, са сгәы иаанагоит, абра аиҳабацәа, аинститут аҿы иҟоума, академиаҿы иҟоума, аҵара змоу ауаа убарҭ аҿар ирацәажәароуп ҳәа. Ну, урысшәала показать примеры им. Имыццакырц, аиаша. Да, убри даргьы иазыҟаҵазароуп. Ари аҳәынҭқарра аныҟәгара мариаӡам. Иазыҟаҵазароуп зегьы. Никто из нас не рождался президентом. Аԥсуаа ирҳәоит, ауаҩы ианиашьа ихаҵашьоуп ҳәа. Убас дақәшәеит Арӡынба, аха дшалҵыз жәбоит, аиааирала, намысла, патуқәҵарала. Убас ҳаҟазароуп есымша, иҭабуп даараӡа, саҭамыз. Ҳазынтәык аԥсуа институт аҟны ианакәзаалакгьы, иахьагьы, иацгьы, уаҵәы иҵагылоу аҿаргьы ирбо аҟазшьа бзиақәа убри бо иаауеит. Нас аӡәы дшьацәхнысларгьы ҟалоит, аха уи имах ҳкып, ҳҳәо иқәшәоит. Ҳара ҳзын абра аԥсуа ҭҵаара институт аҿы аусура ари ахныҟәгак улафахәы ҳауеит ҳәа акәӡам, хықәкыс иҳамоу ари амла иакуа чахык мацара анрырҭоз аамҭа азыҳәа ус еиԥш иаауаз ҳауп иахьа. Ауада анхарҭа змақәам ыҟоуп, иахьа ҳахьтәоу ахыбра арҽеира аҭахужьҭеигьы акраҵанакуеит, аха ҳҿы еихыхны иагьҳамҳәац, џьара аӡәы дарблаҟьоит ҳәа. Ус анакәха, ҳҳәо иахьеиқәшәо ыҟан. Анцәа сиҳәоит, иҵегь ҳҳәо еиқәшәаны, ҳазынтәык зегьы еицаҳзеиԥшу зҵаара ажәлар рҳақ ҳаҵагыла инаҳагӡартә Анцәа иҟаиҵаат. Дасу шәыгәҭақәа наӡаат, ҳажәлар ирзеиӷьу Анцәа иҟаҵа, иԥшӡоу ихаау азыҳәа Анцәа ҳазшаз ҳаиқәиршәалап.